Nun rori in Pathian ṭihzahtu si aw. Pathian cu hna ih thei le thuanthu thei ih theitu men si loin nun rori ih ṭihzahtu le a daan thu dingfel tak ih thluntu si aw. Cuih nun ah, cuih dinhmun ah, cutawk hmun ah Pathian lungawinak le diremnak a um a si. Thusimtu bung 12 cang 13 ah hitiin Siangpahrang Solomon khal in a tontehmi tampi ihsin a nunkharnak ah hitiin a ṭongsuak. Hi thu hmuahhmuah ih tlunah a sim ding pakhat lawng a um. Pathian ṭihzah awla a daan thlun aw. Pathian in milai a tuahsannak cu himi hrangah a si, tiah a ti. Pathian in milai in tuahsan ih a point a thupi bikmi cu amah ṭihzah te kan nun le a daan thlun hi si. Cuih amah kan ṭihzah zatzat in le a daan thu kan thlun zatzat in Pathian ih lamhruainak, Pathian ih thluasuahnak, Pathian ih umpitnak le Pathian ih hmannak khal kan hnenah a um ve a si. Curuangah thu le hna lawng ih Pathian hi theitu men si loin nun rori ih amah thei fiang ih amah ṭihzahtu le a thu thluntu si cio si. Pathian in ngaithlatu zaten a thar in lo thluasuah hram seh.